الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم مرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. فنفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أزل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مزيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحتك العصم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلحمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك
وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي يا سيدي. فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالفي بالركاب. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك
واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه، قليل مكثه، يسير بقاؤه، قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك. وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي؟ لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأذجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين؟ يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟
أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملته كتمته أو أعلنت أخفيته أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك
وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك. وأقلني عثرتي واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهله. صلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. صلوات. Program with two Marsiya recitation and poetry, followed by lecture, inshallah. So I would like to invite Brother Morteza to do the Marsiya, please. Let's recite another loud salawat. شیر نیستان حیدر عباس، دیتی تھی صدا زینب رو کر عباس، اے شیر نیستان حیدر عباس، کیا اسی دن کے لیے مانگی تھی بابا نے دعا، آ کے پردیس میں ہو جاؤ گے تم ہم سے جدا، سوتے ہو چین سی دریا کے کنارے بھیا، کیا سنائی نہیں دیتی تمہیں حلم کی صدا، عباس تنہا ہے کھرے رن میں سرور عباس، اے میرے شیر جوان، اے میرے بھائی ہو کہاں، شاق ہے دل پہ میرے تیری جدائی ہو کہاں، دیر سے دیتی ہوں بھیا میں دہائی ہو کہاں، لٹتی ہے فاطمہ زہرا کی کمائی ہو کہاں، عباس خنجر ہے حلقے سرور پر عباس، بھائی کو بھول گئے دھیان نہ بہنوں کا رہا، یاد آیا نہ کوئی پائی جو دریا کی ہوا،
ہائے کس دل سے کیا تم نے گوارا بھیا، ہر تماچے پہ سکینہ نے تمہیں یاد کیا۔ عباس جب چھین گئے کانوں سے گوہر، عباس گر کے گورے سے صدا باپ کو اکبر نے جو دی، دل بھرے فاطمہ زہرا کی عجب حالت تھی، ہاتھ ملتے تھے کبھی گھاٹ کو تکتے تھے کبھی، تام کر ٹوٹی کمر کہتے تھے فرزند نبی۔ عباس لاؤں کیسے لاش اکبر، عباس اے شیر نیستان حیدر، عباس صلوات۔ Thank you so much, Brother Murtaza. So now I would like to invite Brother Babar to come and recite his mercy, inshallah. Let's recite loud salawat. 3 loud salawat. ایک بار درود پڑھ دیجیے محمد والے محمد والے۔ درود پڑھ دیجیے دوبارہ۔ درود و محمد والے محمد۔ مجرئی خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا ہاں دیکھا، مجرئی خلق میں ان آنکھوں نے کیا کیا ہاں دیکھا، گھر لٹے قید ہوئی بھائی کا لاشا، ہاں دیکھا، مجرئی خلق میں کہتی تھی زینب مستر کے خدا خیر کرے، کہتی تھی زینب مستر کے خدا خیر کرے، رات کو خواب میں اریاں سر زہرا، ہاں دیکھا،
رات کو خواب میں اریاں سر زہرا ہاں دیکھا مجرئی خلق میں گر پڑے سے نبی تھام کے ہاتھوں سے جگر گر پڑے سے نبی تھام کے ہاتھوں سے جگر علی اکبر کو جو ریتی پہ تڑپتا ہاں دیکھا علی اکبر کو جو ریتی پہ تڑپتا ہاں دیکھا مجرئی خلق میں نے دیکھا عالم شاہ کو آلودہ خون میں نے دیکھا عالم شاہ کو آلودہ خون میں نے عباس کو بے جان لب دریا ہاں دیکھا مجرئی خلق میں نے دیکھا شاہ مظلوم کو خنجر کے تلے میں نے دیکھا شاہ مظلوم کو خنجر کے تلے میں نے نیزے پہ سرے دلبر زہرا ہاں دیکھا میں نے دیکھا شاہ مظلوم کو خنجر کے تلے میں نے نیزے پہ سرے دلبر زہرا ہاں دیکھا مجرئی خلق میں ایک گٹھڑی شاہدی پشت پہ لائے اس میں ایک گٹھڑی شاہدی پشت پہ لائے اس میں
टुकड़े हुए कासिम का सरापा हाँ देखा मुजराई खल्क में इन आँखों ने क्या क्या हाँ देखा घर लुटे कैद हुई भाई का लाशा हाँ देखा मुजराई खल्क में। एक सूरा फातिहा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث رحمة للعالمين شفيع المذنبين وحبيب قلوب الصادقين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صلوات. Once again, please recite salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On behalf of our entire family, I would like to offer my du'as and gratitude to all of you for your prayers, for your sharing in this grief with our family. I had the honor of being the son-in-law of marhum Ibrahim Sarrafi, but my relationship to him was not as a family member. Truly, he was a unique mu'min, and his akhlaq, his character was something which reminds a person of the priorities that a believer should have. And that is why I chose to say a few words to remind myself and all of us about our teachings and our beliefs as a Muslim in light of the verse of Surah Yunus in which Allah says, Allah inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Those who are the near and dear ones of Allah, they have no fear and they have no grief or regret. There is sadness in the life of a believer. But when all is said and done, because they live their life according to a set of principles that is rooted in truth,
and rooted in reality. In spite of setbacks and hardships and tragedies, they have no regret. And that's one of the things that is the greatest danger to our emotional well-being and to our spiritual well-being when we live a life and we say, if only. You know, there's so many people who in different areas of their life, if only I had a different subject I had majored in, then I would have had a much better career. If only I had done this yesterday or last week or last year or 10 years ago or 50 years ago, then my entire life would have been different. And many times that is a very artificial and a fake narrative that we create. If I had done something differently, I would have been ahead. Because that road that we did not travel, we don't know what would have been the result. We can't say that if I had made a different decision, it would have been better. That is one of the beliefs of a mu'min, of a faithful person, that gives us tranquility. That our affairs are not a series of coincidences. And our trajectory in life, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Our trajectory in life is not made by coincidence, nor is it made entirely based on my choices and my decisions. When I think that my choice and my decision is going to determine what happens to me, then first of all, that is too much pressure on one person to bear. To think that the weight of the world or the weight of my family or even the weight of my own individual life is on my shoulders. Psychologically and emotionally, it's too much for one person to bear. And in reality, it is false as well. Sometimes when looking at the younger members of our community, we see that they are very hesitant to make a decision. Marriage, for example, they will postpone marriage. And maybe they will be introduced to a good mu'min brother or a good mu'min sister, young members of our community, but they won't be able to commit. I'm not sure if we're going to have a compatible personality. I'm not sure we're going to get along. I'm not sure if there is going to be a spark or a connection. But one of the things that I would recommend to people who are in that position in life is go to people who have been married for a long time. People who have spent 30 years together, 40 years together. And ask them how much of what happened in your life could you have predicted if you were able to ask those questions at the beginning of the journey. And what you'll find is 90% of those things that I'm worried about now, that should I go forward, should I not go forward, they are unpredictable in the first place. So make your decision on some other basis. It doesn't mean that you close your eyes and make a decision randomly. But make your decision on another basis. Don't rely only on data and information. Rely on what is right and on an ethical foundation for your decision. And if it means you make more money, great. If it means you make a little bit less money, great. Don't weigh the success or failure of your decision on the basis of whether it was profitable financially or not, or whether it gave you power or not, whether it gave you influence or not, but on the basis of whether at that moment when you were making the decision, and you can't predict what's going to happen in the future, is this the right thing to do or not? If you have reason to know that this is not pleasing to Allah, if Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa
were standing in front of you and you would then hesitate, but now that we think he is not in front of us, I say maybe I can go ahead, then don't do that. And if when the Prophet were there, then you would do it. Sometimes I think, well, should I write that check, make that donation or not? Well, I'll think about it. But if I knew that somebody I admire highly, one of the ma'asumeen alayhimus salatu wasalam were there, then I would do it. Make that decision and don't confuse yourself or let shaitan confuse you by throwing in different possibilities which in the end we can't know the certainty of or the details of. And the one person in my life that I can say lived according to this akhlaqi principle as much as or more than anyone else, I can say was marhum Ibrahim Sarrafi. I learned from him making a decision not on the basis of what is perfect information, not on the basis of what is most profitable, but on the basis of what to the best of my knowledge is going to be pleasing to Allah subhanahu wa ta'ala, and changing that decision if later on I learn that something else is more pleasing to Allah. And I will not say much because it is difficult to speak of memories and to speak of specifics. But just that one attribute, I think all who knew him can attest, that a moral and an ethical foundation to a life brings you the best of this world and the best of the hereafter. And all of our presence here and our prayers and our admiration are a testament that what gives us salvation and success and tranquility, emotional health and salvation in the hereafter, is nothing of this material world, but it is something of that moral and that spiritual fiber which is part of the life of every believer. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. And this takes humility. Many times in our life, especially in this society, when we speak to people, we find that we have a preference or an interest, and we then try to make a reason to say that this is the right course of action. But we're not doing so with humility. I'm not willing to change my course of action, my ego, my desire to see my own interest out of obedience to Allah. Sometimes there are people who are going to make a decision that is going to destroy their family because they're bored, for example, or because they have some imagination of what could be a better life. And then they will make excuses that, for example, my children would want me to be happy, or somebody would want this. But that is not a true moral decision. It is a justification that this is what somebody would want. We have a much more clear and a much more solid basis for our decision making, which is to put our nafs and our ego and our desire in its proper place, and to make it conform to what principles we get from Islam, rather than try to bend our principles to suit our preferences. The same thing is with dua. Sometimes if you tell somebody that maybe your dua was not accepted because it wasn't maslahah, then people will say, well, cannot Allah change His maslahah? If it's not best for me, then Allah can change what's best for me. I want to be rich. And if richness is not best for me, then Allah can change what is best for me so I can get what I want, and it's also in my best interest.
But the whole philosophy of dua and the whole beauty of dua is not for me to say that I want my loved one to survive another year or another 10 years. That I want my life to take this specific path. And oh Allah, if it's best for me, then give it to me. And if it's not best for me, then you make what I want best for me. The true beauty of dua is for me to say to Allah, oh Allah, you have given me a heart. And you have given me a mind. And with what you have given me, I think this course of action is best. So I am asking and I am praying to you for this. But oh Allah, if you have given me a heart and a soul and a mind, then I know that you are my Mawla and my Creator, my Master and my Sustainer. So take my plan and change it and fix it so that what you give to me is in my true interest as you in your wisdom decree, and not I in my insufficiency see. That is what dua is. And sometimes we need to become more humble and change our own preferences. And even the way we ask dua from Allah, because we want our own terms to be what we get. We pray for shifa, for recovery for those of our loved ones who are ill. But not humbly before Allah, but rather with a demand from Allah. And we forget that we are the servants and Allah is the master. We are the ones whose horizon is limited, and Allah is the one whose horizon is infinite and His wisdom is unlimited. And He has counted every step and every breath and every morsel of sustenance that every human being is going to receive in this world. And no soul goes before its time or after its time, except that it is decreed by Allah subhanahu wa ta'ala according to His wisdom, and not just according to His justice, but rather according to His mercy. Now when we say, Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun, this is speaking of the hereafter. That on the day of judgment, when all of humanity is going to account for our good and our bad deeds, and we will stand in the court of Allah subhanahu wa ta'ala and in front of each other without that fake profile that I have made for myself in real life or online, without the retouching of my photograph to remove wrinkles and remove white hair, without the retouching of my biography to make myself look more impressive than I am, but in a court where if I wish to lie, my hand will correct me and say that you did not do those good deeds that you take credit for. You did those evil deeds that you wish to deny. On that time, la khawfun alayhim. Allah will not let those who are His close ones fear. Wala hum yahzanun. And Allah will not let them be in grief and regret, but rather He will give them hope. And He will give them confidence in the mercy and the forgiveness and the grace that Allah has prepared for those who are believers in His Lordship and followers of His commandments. But it's not only about the hereafter. In reality, the hereafter is nothing but a continuation and a completion of the way that we live our lives in this world. And that is why the call of Islam is not that we should pray for salvation in the hereafter. Some people, when they want to be very religious, they turn their back on their family and they say that
I want to just devote myself to Allah, even if it means that I don't have time to meet the wants and the needs of my loved ones. There are some people who say, I don't want to go to the masjid because there is politics in the masjid. There is the wastage of time in the masjid. I want to do my ibadah alone. So on Laylatul Qadr, for example, there are some people, I've asked them, would you like to join us? No, I'll do my ibadah alone. I've heard from people that I've gone for Hajj, I don't want to go to Hajj again because of the distractions and because of all of the hardships that a person faces. These days, for the last 2 years, we have not been able to go for Hajj, even those who have the obligation. And in Islam, if you have done your wajib Hajj, then sometimes there are greater priorities than a second Hajj. But saying that there is a greater priority is very different than saying that you can say it's not important. Every Shahr Ramadan, every one of us, rich or poor, healthy or sick, should pray, Oh Allah, urzuqni hajj baytika al-haram fi aami hadha wa fi kulli aam. Oh Allah, I wish to go for Hajj, even if I don't have the health, or I cannot afford it, or I know that it might not be possible. Because the prayer for Hajj is the prayer for the wealth, and the health, and the time, and all of those things that I will need to be able to go. The desire to visit the house of Allah, and the city of the Prophet of Allah, and the shrine of Lady Fatima, and 4 members of her family, of our Imams, that should never leave our heart. But then when it comes time to make that decision, if I have done my wajib Hajj, and I have not been to Karbala, then certainly Karbala is a higher priority. And if I have family members who are in need, I have other obligations in my own family and in my own society, then that might be a higher priority, not because Hajj is less important than our other obligations, but because Allah has taught us that we are to fulfill all of our obligations with a certain balance. So Allah doesn't want us just to look at the hereafter and say, well, Allah, it's the akhirah. I want to do my dua, I want to do my ibadah on my terms. If Hajj is inconvenient, then I don't have a desire to go for Hajj. If the masjid is inconvenient, then I don't have a desire to go to the masjid. If there is some other obstacle in my life, my family is inconvenient, then I don't care about my mother and my father and my spouse and my children. The Quran describes 2 groups of people. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Some people say, well, Allah, give us from this world. And generally, people who ask of this world, they don't ask for the best of this world. They just want more. They think accumulating abundant material resources is by itself good. And so somebody who is wealthy is considered successful and admirable. But then the Quran describes the opposite, which is the believers. And the believers, they don't say, oh Allah, we pray to you for the akhirah. They pray for dunya and akhirah. They say, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. The believers are those who say to Allah, oh Allah, give us of this world that which is good. And if I ever have to choose between that which is pure in this world and that which is much, then I should never choose that which is much over that which is pure. رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Oh Allah, give us the best of this world, the best of the hereafter, and protect us from the punishment of the fire. In the end, the priority and the more important is the hereafter.
وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ, meaning that, oh Allah, if I ever have to sacrifice my interests in this world for the hereafter, then that is what is truly important. But the first part of that dua, which Allah teaches us, reminds us that in reality, the akhirah and this dunya are the same. Those attributes that give you peace and that give you success in this world, it is those attributes and those qualities that are going to give you success and salvation in the hereafter. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Oh Allah, give me the best of this world and the best of the hereafter, and وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. These are the ones who shall have what they have earned in this world. It will not be a material life, for all of their efforts to come to an end with death. There will be some people who have done a lot, accomplished a lot in this world. But the moment that the angel of death comes in front of them, they will say, Halaka anni sultaniya. All of my power, all of my fame, all of my authority, it's gone forever. But those who say, Allah, this world and the hereafter, I ask you for the best. أُولَٰئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِّمَّا كَسَبُوا. That will stay with them, and that nasib and that allotment shall never depart. Because we are approaching the time of Maghrib, I will conclude and I will say that, O Allah, all of us testify that Marhum Ibrahim Sarrafi was one of those people who had internalized this message. And he strove to live an honorable life, and in that way touched so many hearts. But it's not how many hearts he touched that is the measure of a man or a woman, but it is whether they served their Lord in the best possible manner. Imagine that you have a person who is very dignified and in any circumstances only helped but never sought help from anyone. For almost 6 years was in a state of paralysis and was not able to take care of his own needs. And I must commend my mother-in-law, Najma Sayyid, for truly peerless service and caretaking, which I have not seen the example of in my life. And may Allah grant her the ajr and the reward and peace after that. But I can only imagine how difficult it must have been for a person who never asked for favors to be in need of others for even the most basic functions. But when that thought enters into my mind, then I say it was always the attribute of the believer to say, O Allah, ridan biqada'i wa tasliman li amrih. And so I don't think he would have huzn, because he was a lover of Imam Hussein. He was a follower of Imam Hussein. And if in Karbala Imam Hussein never said, Oh Allah, I wish I was somewhere else, then I cannot imagine that my father-in-law would say, even in that state of sickness after his stroke, that, oh Allah, I wish I was in another circumstance, because this was the decree of Allah. And the believer says that, oh Allah, if this is what you have decreed for me, even if it is not what I would have chosen for myself, I am more pleased with your decree than I am with what I would have chosen. We bid farewell to our loved ones, and every farewell is painful, is difficult. There is always the feeling that if only I had another moment to say goodbye, to express my love, to ask for forgiveness. But there can never be enough moments to bid farewell. On the day of Ashura, there were many farewells, but I will conclude with just
a few reminders of those farewells that Imam Hussein bid on the day of Ashura. After all of his followers had been martyred, he came into the tent where his son Zainul Abidin lay sick. And he roused him and he said that, "Oh my son, I have come to bid you farewell." And Imam Zainul Abidin looked at his father. It was as if he had aged in just a few hours, many years older than he had been earlier that day or the day before. He said, "Father, where is everyone?" And then as Imam Zainul Abidin named those who had pledged their lives to the Imam said that, "Oh my son, know that there are none among the men but you or myself." And Imam Zainul Abidin, he said that, "Oh Father, give me permission, in spite of my sickness and my weakness, to go and defend your honor. You are not only my father, you are my Imam. You are the one whom Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa would lengthen his prayer so that if you were on his shoulders, you would not have to rush off of his shoulders. You were the beloved one of Muhammad and Ali and Fatima alayhimus salatu wassalam." And the Imam said that, "Oh my son, I have come to bid you farewell. There is a battle that you will do, but it will not be with swords. It will be with your hands and your feet chained. And your battle will be in the court of Ibn Ziyad and Yazid." Imam Hussein bid farewell to his beloved wife Rubab, the mother of al-Asr, the mother of Sakina. And what a farewell it would have been, as Imam Hussein had the blood of their beloved 6-month-old child al-Asr on his face and on his clothing. And he said that, "Oh Rubab, I leave you to captivity and I leave you to grief." Imam Hussein bid farewell to his sister Zainab. And then the last farewell, as it is narrated, is after Imam Hussein had left his tent and he mounted his horse and he gave the horse a signal to go forward. He said that, "Oh my horse, you have been loyal to me until today. One final time, I take you towards the battlefield." And that loyal mount did not move, but only indicated towards its hind legs with its head. And as the Imam looked behind him, he saw that there was one young girl who wished to bid farewell to her father and had wrapped herself around the legs of Dhul Janah, the horse of the Imam. The Imam came down and said, "Oh Sakina, how can I bid farewell to you?" She said, "When news came that my uncle Muslim ibn Aqil has been martyred, then you came forward, you called my cousin, and you showed her mercy, and you showed her a special love, as if you were telling her that from now on she would be an orphan. Oh Father, I know that after you are martyred, there will be none to show me mercy. I am ready to face all of those calamities that you have told me to be patient for. But Father, put your hands on my head and hug me as you would hug an orphan, so this can be my final memory of all of those moments that we were together." Imam Hussein hugged his beloved daughter Sakina and bid farewell to her and went towards the battlefield. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We bid farewell to Marhum Ibrahim Sarrafi and to all of the marhumeen of our families and our communities, and we ask Allah to keep them together with Muhammad wa ali Muhammad alayhimus salatu wasalam in paradise. Please recite Surah Al-Fatiha and 3 times Surah Qul Huwallahu Ahad for Marhum Ibrahim ibn Ismail Sarrafi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد عظم الله أجورنا جميعا. اللهم أنت السلام ومنك السلام ولك السلام وإليك يعود السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام على الأئمة الهادين المهديين. السلام على جميع أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام على علي أمير المؤمنين. السلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. السلام على علي بن الحسين زين العابدين. السلام على محمد بن علي باقر علم النبيين. السلام على جعفر بن محمد الصادق. السلام على موسى بن جعفر الكاظم. السلام على علي بن موسى الرضا. السلام على محمد بن علي الجواد. السلام على علي بن محمد الهادي. السلام على الحسن بن علي الزكي العسكري. السلام على الحجة بن الحسن القائم المهدي. عجل الله تعالى فرجه وسهل الله مخرجه وظهوره وجعلنا من أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه. صلوا على محمد وآل محمد.